Ya'ahowu Bapak Ibu, sekarang saya kembali hadir dan menceritakan satu cerita rakyat Nias. Judul cerita rakyat Nias ini yaitu Böröta Wamalua Famewua. Jadi, cerita ini kembali saya akan ceritakan dalam bahasa daerah Nias. Me böröta, so samösa niha sotöi Börö Kawöni. Ya'ia andre niha salu. So sageu khönia nasu. Asu sebua. Faibua nasu andre khönia, tefe laŵa löwi-löwi, ero möi ia malu. Lö manö zi lö irai, lö ihalö gohitö nasu andre khönia. Na siŵa nga'eu gohitö nasu andre khönia, ba siŵa nga'eu ahori ihalö. Na igohi, lö manö irai ihohomi, i'ofönai'ö iŵa ifafatö gahe gohitönia no ma'e andre. Ba na no awai tö ibunu, owena dania isakeuni ihohomi. Börö wokaoni, Börö Kawöni no ma'e ena'ö ihahalö tou. Gahulua no ma'e andre Börö Kawöni. Lafaigi-faigi göi ira belada, so khö urifö no ma'e andre. Lamane-mane ira belada, "Afökhö wolau Börö Kawöni andre, ihalö-halö manö gö uriföda. Lö ya'ia i'andrö khöda saohagölö. Lö ya'ia göi ibe'e khöda mböli. I'osiwawöi manö ita. Ya'ia afökhö bakha dödö belada no ma'e." Fahaö'ö ira. Mangosara göi ira. Lamane, "Lö. Böli guriföda no, dataoloi'ö göi ndrongania." Lafazeizei ma'e Börö Kawöni no ma'e andre hawara möi ia malu. Lataro-tarogö. Zamuza ma'ökhö la'ila, mofanö Börö Kawöni. Langaligö ira yomo ba nomo ira belada no ma'e andre. Lahalö ndronga Börö Kawöni. Laoloi. Hede la'ohe, la'ohe raya ba mbaŵa rörö ba lölö matua. Mangawuli moroi malu khöda Börö Kawöni. Ifehede-hede ndrongania no ma'e andre. Hana so khöu ba? Ya'ia wöi nöi fehede mbanua tohare niha sato ba lalui. Hana so khöu, lö lasota. Börö me i'oloi'ö belada no ma'e andre asa. Arara, lö tesöndra-söndra. Larongo dania ba zanörö-nörö, lamane-mane, "So niha si fao raya ba mbaŵa lölö, lölö matua." Möi ira lafaigi, lafolitiki. Hadia sindruhu so niha si fahoho raya ba mbaŵa rörö ba lölö matua. Feta ira. Lö arasa ba. Larongo so niha si fahoho ya ba hogu geu sebua. Eu böwö. Lafakhölö ira ya. Ya wö yaŵa ina karizuha. Ilau mo'ere. Manari-nari ia ya'o ba dete ndraha-ndraha böwö. Lö aekhu ia tou börö me tobali ia ngawawa belada. Lafalala wameme hede ya'ia, lö irongo ba. Börö me tobali ia awö belada. Ikaoni, i'owuloi ndra ere. Me möi i'owuloi ba, ifanö fefu zoguna. Ifahöna raba, faritia, göndra. Ba fefu balazo, lafahöna. Ha muhaka mbanua si hulö wongi. Mofanö ira laonoro oi balazora. Möi ira raya ba mbaŵa lölö, ba lölö matua. Tohare ira, tohare ira. Larugi me no larugi. Labözi garaba ba. Labözi waritia no ma'e andre. Labözi khöda mangowasa re andre. Lafaogö wo'ere. Ena'ö möi tou ninada no ma'e andre karicuha muria bökö. Tölu ngaluo tölu bongi ira wolau owasa raya ba mbawa lölö ba lö matua. Lamöi tou ninada karicuha muria ba huku böwö. Imane ere khö namada börö kaweni we molau rekeku. Awahi wa'abölöku. Imane waene börö kaweni. Ya lau wa'ua. Waisa. Iwau-wau wehedenia andre sa börö kaweni khöda. Ba fökhö khönia börö rongania ni'omasi-masi'önia. Ha tölu hari me no larugi nomo. Oroma miri tou ba balö banua, so zökha tölu nga'eu. Fao-fao. Humifa niha. Lau ya böi zökha, na tohare manö zökha. Ya mihatro. Mo, oroma inada no ma'e andre karicuha. Iŵa'ö inada karicuha. E böi. Da möi manö ira wöi bakha ba narö mbatö khö namada börö kaweni. Böwö wö gandröhö moroi khö mbelada. Ya wai hö me no la'ila ba. Me no la'ila hö niha banua, la'ocu lahandro ia no ma'e andre. Mofanö manö zökha no ma'e andre möi ba narö mbatö khö namada börö kaweni. Ya'e oi böbö ba so ama. Ya tenga ulö, mali fefetu. Si ulö te semikise-ise. Ulö no ma'e andre dania mawi ladodou manö börö zisi. Zökha no ma'e andre. Ba i'ora no mawi lafali'ö ba narö gehongo. Mawi lafali'ö andrö gi'ora. Möi yomo inada karicuha ba nomo namada börö kaweni. La'ila ia ba. Momonukha ia sa momokama-kama. Ya'e bakha kuinia, saŵa. Möi fakhe gö zi'o. Manumbawa. Ulö. Ba tema gö möi fakhe gö gati-ati. Dobuo göi hö dania fofou söndre. Mawi ladodou manö bute wisonia andre. Ba dobua göi khönia no manu möi salokohi. Öila khönia no manunö laosi. Me no ofeta ia yaomo lafidadao waine ia. I'ila amada börö kaweni no ma'e andre. Iŵa'ö. I'owuloi ndra ere no ma'e su. Ikaoni. Ya'ia wai lafaolagö. La'ereni. Ya lö aka tata manö ku inada no ma'e andre karicuha. Aka ifa manö kulö no ma'e andre khönia, aka cucu manö. Owolo. Aefa hö ba ati-atinia no ma'e andre, owoloi manö aka toto manö khönia ye. Börö me no lafabali. Me mo'awai hö owena te ilau gowasa amada börö kaweni. Wanema'ö inada karicuha no ma'e andre me no tohare ia. Omo wena omuso bakha dödönia. Aefa hö tema icofu-cofu khönia börö kaweni. Yö hana wa laoloi'ö manö ndra'ugö. Imane manö inada karicuha khönia. Yö börö ndra'ugö wa laoloi'ö ndra'o. Börö me lö irai ö'andrö saohagölö khö mbelada. Öhalö-halö manö göi. Lö khöu sambua li fangandrö saohagölö, lö be khöra mböli ya ma'ifu. Andrö wa laoloi'ö ndra'o. Andrö aefa hö dania, na möi furi hö ye ba ndru'u namada börö kaweni. I'andrö ua saohagölö. Isofu-sofu khö ninada no ma'e andre karicuha börö kaweni. Labai iŵa'ö ba hadia tabe khöra. Yö andrö saohagölö andre owuloi amotola mbowua tanö ndre firö wö khöra hö, ana'a khöra. Bulu nohi ndre khöra dania. Farada khöra. Öbe'e khöu. Si tobali fangandrö saohagölö. Andrö dania ero möi ia ba ndru'u namada Berkawöni. Möi ia ba hili wamangandrö. Owena ibe'e dania cumane no ma'andrö. Farada hö, ana'a hö. Khö mbelada. Andrö mbörö wa lalau wamebu ofeta ma'ökhö.